Абитуриенттар һөнәри белем һайлай. Яшьтәр араһында нинди һөнәрҙәр актуаль? Ошо хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Бөрө кооператив техникум директоры Әлфи Баимов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Әлфи Зөлфәрович, быйыл ҡабул итеү кампанияһының ҡыҙыу осоро бара тип әйтәйек, һәм сығарылыш класс уҡыусылары үҙҙәре өсөн киләсәк һөнәрен һайлай. Һеҙ кемдәрҙе әҙерләйһегеҙ, ниндәй белгестәр әҙерләйһегеҙ? Бөрө кооператив техникумы традицион рәүештә һатыу эше, поварлар, ашнаҡсылар, төҙөлөш эштәре, юристтар һәм экономисттар әҙерләйҙәр. Ҡайһылары иң актуаль, ҡайһыларында конкурс иң юғарыһы дип әйтәйек? Иң юғарыһы дип әйтер инем, беҙ хатта ашнаҡсы һөнәренә лә бик юғары конкурс. Әйтергә кәрәк, беҙ һуңғы йылдарҙа информацион система специальности буйынса специалисттар әҙерләй башланыҡ. Был специалистҡа ла конкурс бик юғары. 9-дан һуң алаһығыҙмы, 11-ҙе тамамлаһаң алаһығыҙмы? Беҙҙең техникум 9-дан һуң һәм 11-нсе класс нигеҙендә балаларҙы ҡабул итә. Тимәк, имтихандар һөҙөмтәһе йә булмаһа аттестат конкурсымы? Беҙҙең бюджет урындарына аттестат уртаса бал буйынса беҙ балаларҙы ҡабул итәбеҙ инде. Йәғни аттестаттың урта балы буйынса. Әйтергә кәрәк, беҙгә йыл һайын республика бюджетынан специалисттарҙы әҙерләргә 125 урын бирелә, һәм беҙ был 125 урынды тулыһынса ябып киләбеҙ, һәм беҙгә балалар күптәп киләләр. Белгестәр әҙерләп сығараһығыҙ, улар һуңынан ҡайҙа эшкә бара? Эш бирүселәрме, ниндәйҙер килешеүҙәр төҙөлгәнме? Әлбиттә, беҙ һәр ойошма менән беҙҙең ҡалалағы, райондарҙағы ойошмалар менән беҙ килешеүҙәр төҙөнөк. Улар араһында беҙҙең Танып санаторийы, Башҡортостан ҡулланыусылар союзының райондағы ойошмалары, шулай уҡ урындағы ойошмалар, пенсия фонды, урындағы полиция бүлектәре, һәм шулай уҡ урындағы хакимиәттәр менән беҙ килешеүҙәр төҙөгәнбеҙ. Һәм беҙҙең сығарылыш уҡыусылары ошо ойошмаларға эшкә генә барып ҡалмай, уҡыу ваҡытында, суйын саҡтарында уҡ ошо ойошмаларҙа улар уҡыу практикаларын, производство практикаларын үтеп киләләр. Һәм улар әҙер белгес булараҡ беҙ үрҙә әйтелгән ойошмаларға эшкә баралар. Килешеүҙәр төҙөлгәнме, нисектер бына студент эшкә урынлаша аламы? Беләм, хәҙер күп кенә һөнәри уҡыу йорттары шундай тәжрибә менән эшләй, студент эшкә урынлашып, эш хаҡы алып та уҡый ала. Әлбиттә, беҙ ундай мөмкинселектәрҙе бирәбеҙ студенттарға. Дәрестән һуң, дәрес һәм дәрестән тыш ваҡыттары булһа, улар әлбиттә эшләй алалар. Һәм беҙ ул мөмкинселектәрҙе бирәбеҙ. Һәм студенттар дәрестән һуң, улар бик күп ойошмаларҙа хеҙмәт юлын башлап һәм эшләп йөрөйҙәр бөгөнгө көндә. Бына һеҙ бюджет урындары тураһында әйттегеҙ. Хәҙер бер кемгә лә сер түгел, коммерция бүлектәре лә бар һәм күптәр уны шулай уҡ үҙ итә коммерция бүлегендә. Бына уға инеү шарттары нисектер үҙгәрҙеме быйыл, йә булмаһа ниндәйҙер яңылыҡтар бармы? Юҡ, коммерция шарттарына үҙгәрештәр булманы, улар элеккесә ҡала. Әгәр ҙә улар бюджет урындарына конкурс аша үтә алмаһалар, уларҙың мөмкинлектәре бар. Беҙҙең килешеү буйынса, беҙҙең техникумнан килешеү буйынса, улар уҡыуҙарын һайлаған һөнәрҙәре буйынса дауам итә алалар. Түләүле нигеҙҙә? Түләүле нигеҙҙә. Һәм шул уҡ ваҡытта, әгәр ҙә улар түләүле нигеҙҙә уҡып та яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәшһәләр, сессия һөҙөмтәләре буйынса, уҡыу һөҙөмтәләре, йәмәғәт һөҙөмтәләре буйынса яҡшы билдәләргә өлгәшһәләр, беҙ уларҙы бюджет нигеҙенә вакансия урындарына күсерә алабыҙ. Шундай мөмкинселектәр ҙә бар. Һәм бик күптәр ошо мөмкинселектәр менән файҙалана. Уҡырға ингән саҡта ниндәйҙер ташламалар, льготалар бармы? Әлбиттә, ундай ташламалар күп. Ул ташламалар, ул федераль
кануният тарафынан каралган. Ул беренсенән безнең махсус хәрби операцияларга катнашучылар, уларның балалары, тугандары һәм якындары, шулай ук төрле сәбәпләр аркасында ата сәхәт калган балалар бындай урындарга инергә мөмкинлекләре бар льгота шартларында. Әлфир Зөфәрович, хәзер әйтәйек, касандыр туган сагында әсәлек капиталы менән алган балалар, гаилә капиталын алган балалар, улар хәзер укырга инә. Бына ошо капитал мөмкинлекләрен файдаланып, коммерция бүлегендә укыганда түләй аламы алар? Бүгенге көндә әсәлек капиталын укуга ла юнәлтергә була һәм буның менән ата-әсәләр файдалана. Мәсәлән, улар уку өчен генә түгел, яшәү өчен, дөйем ятак өчен дә ата-әсә капиталын юнәлтергә мөмкинлекләре бар. Димәк, бундай мөмкинлек турында ата-әсәләргә онытмаска кирәк. Бына һез эш бирүчеләр турында һөйләнегез. Хәзер югары уку йортларына укырга инергә теләүчеләр, әгәр дә һезнең техникумда тамамлаһа, улар артабан кайсы уку йортларына бара алалар? Чөнки хәзер закондар үзгәрде. Улар әгәр дә үзләренең хайлаган һөнәре буенча бармаха, ниндидер килешүләр булмаха, улар бердәм дәүләт имтихан тапшырырга тиеш. Һезнең бармы килешүләр югары уку йортлары белән? Әйтергә кирәк, ел һайын урта статистика буенча республика сыгарылыш укучыларының 9 класс балаларының 65%-на хәтле 9 класстан һуң урта һөнәри уку йортларына укырга китәләр. Һәм улар урта һөнәри уку йортларын тамамлагас, уларның алдында яңа максат тора, ул югары уку йортларына инү. Мына без ошоны исәпкә алып та, безнең техникум Башкортостандың алдынгы югары уку йортлары менән килешү төзүнек без. Ул булһа Башкортстан дәүләт аграр университеты, Өфө нефть университеты һәм безнең Өфө дәүләт фән һәм технологиялар университетлары менән без килешүләр төзүнек. Һәм безнең сыгарылыш укучылары бу уку йортларына үзләре хайлаган һөнәр буенча укырга инүгә мөмкинлекләре бар. Әйтергә кирәк, бу уку йортлары улар үзләрендә генә имтихан алып калмай, выездной сыгып безнең техникумга килеп имтихандар кабул итәләр. Бу беренче яктан, беренчедән безнең Башкортстан укучыларын Өфө һәм Башкортстан вузларында калдырырга мөмкинлек бирә. Студентлар өчен шартларга килгәндә, нинди шартлар булдырганһыз? Студентлар өчен без бик яхшы шартлар булдырдык. Беренчедән ул производство, уку практикалар үтү урындары, икенче яктан дөйем ятакта зур шартлар булдырдык. Һәм уку корпусында ла зур шартлар булдырдык. Әйтергә кирәк, без тулыһынча ата-әсәләр менән бәйләнеш булдырдык. Елына 2-3 тапкыр ата-әсәләр йыелышы булдырып торабыз. Безнең мәктәп системаһындагы кебек, балалар укып беткәнсе ата-әсәләр ягыннан, класс җитәкчеләре ягыннан һәм безнең администрация ягыннан контрольдә булып торалар. Бу әлбәттә зур ярдәм. Ул ата-әсәләргә генә түгел, студентларга ла һәм ул төрле сәбәпләр менән ул ситтә калмай һәм тулынса укып бетерергә мөмкинлеге бар һәм зур билдәләргә һәм өлгәшергә возможностьлары бар инде. Студентлар отрядлары һәм популяр гына шулай бит. Әлеге вакытта маган студентларга бу отряд нигезендә эшләп тә йөридер. Безнең студентлар отряды бик зур күләмдә эшләр алып бара. Бүгенге көндә улар моны уку елы тамамлап та өлгермәне. Улар Кырым Республикаһына юнәлделәр. 22 студент быел безнең Кырым һәм Краснодар региондарында практика үтәсәктәр һәм улар Рәсәй студентлар отряды эшмәкәрлеге нигезендә зур эшләр алып барасаклар.
Шулай итеп, бына шундай техникумга укырга инер өчен документларны касанга тиклем һеҙгә тапшырырга һәм нинди форматта, онлайн мөмкинме, әллә мотлак техникумнан килеп танышу кәрәкме? Әлбиттә, ул элекке стандарттар буенча килеп танышу бер яктан бик яхшы булыр иде, чөнки без студентларны ата-әсәләрен каршы алабыз, экскурсия эшләйбез балалар өчен, ата-әсәләр өчен техникумдан, алдыңгы укытучылар менән таныштырабыз. Был балаларга уку йорты менән якындан танышырга мөмкинлек бирә. Әгәр дә студент онлайн рәвештә бирергә теләге булһа, әлбиттә без онлайн рәвештә кабул итәбез һәм бу ондай мөмкинлекләр бар. Касанга тиклем тапшырырга документларны? Документлар 15 августка хәтле кабул ителә, бюджет урыннарына инергә теләүчеләр өчен. Әгәр дә кемдәрдер коммерция нигеҙендә укырга теләге белдерһәләр, без уларны 1 декабрь хәтле кабул итәбез. Зур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, уңыштар теләйбеҙ һәм студенттар быйыл да һеҙҙең үҙҙәре теләгән һөнәрҙәргә укырга инһен дигән теләктәбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Бөрө кооператив техникумы директоры Әлфир Байымов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.